Inspired by nature for climate for our future, the theme Ashigi Makha World Environment Day 2026 ka mari leinana mass tree plantation drive ki THOURAM ngasi WANGOI Higher Secondary School ki campus ta PANGTHOK Eco Club NSS Unit 1 and 2 WANGOI Higher Secondary School amadi Central Forest Division and ZEO WANGOI Imphal West ka puna kusam naraga pangthokiba THOURAM aduda Manipur lenga ki Chief Conservator of Forest IFS Longjam Joy Kumar Singh WANGOI Higher Secondary School ki Principal Puyam Baroda Devi amadi Retired RO Sanasam Shamungau Singh na mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina sarugyaki THOURAM aduga mari leinana Manipur lenga ki Chief Conservator of Forest Longjam Joy Kumar Singh na phongdokibada hauziki mirolda World Environment Day ga mari leinana uchar kaya thagani haibagi wakhalon leirabasu thariba uchar sing adubu makhoibu karamna hauhangadage amadi mapum marai fahangadage haibagi wakhalon leitabaga manare malemgi oina umang wamang kaya paktaknana koklakpa asina ainga sagi fibam manaraktabana maramoiraga biodiversity da kaya manglakpa amadi pollution kaya thoklakpa asina jiba panba singna hingnaba hotnabada akaiba kaya pire masidagi ngakthoknaba haurakliba naha singna uchar thaba matamda thariba uchar sing adubu mapum fanaba chaurakpada achauba thodang lai haina phongdoki THOURAM asigi makha Chatharapa oina World Environment Day ga mari leinana school asigi akoibada u chara kaya su thaki Nature provides us this pathology. One is the source of production.